Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali di pertemuan yang ke-6 dalam tutorial online mata kuliah penanganan anak berkebutuhan khusus. Teman-teman, pada pertemuan ini teman-teman diminta untuk mendiskusikan materi perkuliahan yang sudah ada terkait dengan anak dengan gangguan attachment, di mana pembahasannya meliputi hakikat gangguan attachment dan penanganan daripada gangguan attachment tersebut. Diharapkan melalui mata kuliah ini, teman-teman mampu mengidentifikasi dan menangani kasus anak usia dini dengan perkembangan non-normatif, khususnya teman-teman mampu nanti menjelaskan dan menangani anak dengan gangguan attachment. Perlu saya ingatkan, di sesi yang ke-6 ini jangan lupa untuk mengisi presensi kehadiran dan selalu aktif dalam diskusi. Ya. Tetap semangat untuk melakukan tugas yang sudah diberikan, tetap semangat untuk berdiskusi, di mana diskusi itu jangan hanya memberikan pandangan atau pendapat Anda saja, tapi juga menanggapi daripada pendapat teman-teman yang lain. Demikian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.